Shalom, mejuah-juah man banta kerina, perpulungen si nikelengi Tuhan. Amina i ja pa pe kita ringan i bas paksa enda, tetap sigejapken pengarak-ngarak Tuhan i bas kegeluhenta. Meriah ukurta ibereken Tuhan denga kesempaten man banta guna ngorati Kata Dibata i bas jabunta. Mbera-mbera Kata Dibata si orati kita setiap mingguna, setiap warina, enda erbahanca kita megegeh, erbahanca kita tetap ngikutken Tuhan i bas kegeluhenta, erbahanca maka tetap ukurta i bas ndalani kegeluhenta. Kekelengen i Tuhan, sope iorati kita Kata Dibata i bas paksa enda, isungkun kami lebe kita, i bas kita ngikuti kebaktin Wari Raya Paskah bas wari Minggu ndai. Apai kam si ngingetsa kai si jadi temanta minggu si ndai? Apai kam si ngingetsa? Iya, betul. Ola mbiar. Enda me si menjadi temanta i bas kita ngelakoken kebaktin Wari Paskah. Kekelengen i Tuhan, i bas kita enggo ndekehken Kata Dibata, "Ola mbiar," nina Tuhan, "uga nge genduari penggejapenndu?" Mbiar denga nge kam? Wah, biasa. Memang labo banci ikataken minter kita lanai mbiar, sebab memang kita tading denga i bas doni enda. Ertina maka melala denga nge enda kebiaren si lit i bas kita. Tapi sada hal si pasti, kekelengen i Tuhan. Pada zaman Tuhan Yesus yang paling ditakuti adalah kematian. Paling ditakuti adalah kegelapan. Dan itu sudah dikalahkan oleh Tuhan Yesus. Enggo italuken Tuhan Yesus. Dia sudah menang untuk, ya, mengalahkan itu semua. Jadi banci ikataken ntah kai pe kebiarenta genduari, ntah kai pe si jadi kearun ateta i bas paksa enda, secara manusia banci denga tetap e si menghantui kita. Tapi selaku kalak si erkiniteken, kita yakin dan percaya bahwa Tuhan mengalahkan itu semua. Amin. Perpulungen si nikelengi Tuhan, si jadi tema man banta i bas paksa enda, ipekeke ras Kristus. Kolose 3 ayat 1 seh 4 nuratken ndai maka apa yang sudah dialami oleh Tuhan Yesus, ya, kematian, penderitaan, dan bahkan kebangkitannya. Adi kataken Rasul Paulus ndai i jenda, adi kegeluhenndu si tuhu-tuhu e me kap Kristus, kam pe ikut teridah ras Ia dingen dat bagin i bas kemulianNa. Ya, kita memang sebagai pengikut Kristus, terkadang kita menderita. Ngikut Tuhan kin atendu persan silang. Kenapa ya menjadi orang Kristen itu kok banyak sekali penderitaannya? Kok begitu banyak beban? Kok melala nari nge si man ukuren? Kok melala si harus ikorbanken? Si harus, ya, mungkin ada yang harus dikeluarkan dari kita misalnya. Kenapa? Karena sama seperti Kristus yang menderita, kita juga ikut menderita. Tapi yakin kita bahwa kebangkitan, kekekenna, kita pe dat bagin i bas si e. Jadi labo hanya dalam penderitaan Yesus kita dapat bagian. Bukan hanya dalam meresan kayu persilang, ya, dalam hal kekhawatiran, dalam hal ketakutan yang sama ikut kita di dalam penderitaan Yesus. Tapi kemenangan, kebangkitan itu juga menjadi bagian kita. Bahkan kemuliaan. Kam dat bagin bas kemulianNa, kam dat bagin bas kekekenNa. Radu kita ipekeke. Itulah yang menjadi iman percaya kita kalak si tuhu-tuhu nggeluh Kristus i bas Ia. Genduari penungkunenna, enggo nge kita benar-benar hidup bersama dengan Kristus? Banci jadi kap bage bagi oratenta i bas piga-piga waktu si lewat. Banci jadi ada faktor-faktor yang menghambat kita supaya kita bisa sama seperti Kristus. Misalnya apa? Waktu kita senang, mungkin kita ingat Tuhan, tapi waktu kita menderita, kita tidak ingat. Atau sebaliknya, waktu kita menderita, kita ingat Tuhan, tapi waktu kita senang, tidak. Ya, itu bisa berbalik-balik, tergantung pada diri seseorang. Tapi i bas paksa enda kegeluhenndu si tuhu-tuhu bersama-sama dengan Kristus, kam atan, kam dat bagin i bas kekeken Kristus. Arusna min senina ras turang malem kel ateta. Malem kel ateta. Tuhu-tuhu mbelin kal perkuah ate Tuhan igejapken kita i bas kegeluhenta. Jenari bagi temanta PJJ-nta i bas minggu si lewat, geluh si mbaru i bas Kristus. Tanda-tanda orang yang bersama-sama dengan Kristus, radu ras kita ngenanami kemulian ras kemenangen si ibereken Kristus man banta. Hidup kita baru, enggo sitadingken kegeluhen si male, cara rukur si male, cara pikir, pengerana, pengelako ras si debanna, karena kita sudah berupaya uga gelahna banci Kristus nggeluh i bas kita. Janah ikatakenna i bas Kolose pe, "Daramilah erta-erta si i Surga. Bulatkenlah ukurndu nandangi erta-erta i Surga, labo erkiteken, labo nandangi perkara-perkara doni enda." Payo memang kita tading denga i bas doni enda, la banci lang pengaruh dunia ini sangat berdampak ku bas kegeluhenta. Tapi ola min e menjadi prioritas. Tapi marilah kita mencari, daramilah lebe kinirajan Surga, maka kerina icukupina man bandu. Genduari enda mungkin i bas situasinta, ya, banyak kita mengalami kekurangan, banyak kita mengalami la bagi biasa. Adi biasana mungkin ada agak berlebih, tapi genduari sudah berkurang. Ada juga yang dulu mungkin sudah kurang, tapi genduari enggo reh kurangna. Itu adalah hal yang tetap kita alami di tengah-tengah dunia ini. Tapi kai si ikatakenna i jenda? Kepeken bage me adi kita nggeluh i bas doni enda. Bage me kepeken adi kita tetap hidup dalam perkara-perkara dunia ini, tidak pernah 100% menjanjikan kesenangan. Kesenangan si tuhu-tuhu hanya ketika kita bersama dengan Tuhan. Hanya saja yang menjadi perbedaannya, walaupun kita masih ada di dunia ini, marilah kita cerminkan uga kin dalanken peraten Tuhan i bas kegeluhenta. Uga kin meriahna siakap ngasup kita ngalaken erbage-bage tantangen perbeben i bas kegeluhen enda. Aminna kekurangan gia kita i bas paksa enda. Aminna pe ntah la cukup, ya, la bias, la bagi biasa si inanami kita bas paksa enda. Tapi yakin dan percaya Tuhan tetap bekerja. Tuhan akan mencukupkan segala keperluan kita. Meriah ukurta pe kekelengen ni Tuhan maka i bas minggu enda, tepatna tanggal 18 April, gerejanta GBKP akan berulang tahun, terlebih-lebih anak KAKR-ta, ya, dirayakan hari ulang tahun KAKR pe-130 tahunken, sekaligus hari ulang tahun GBKP. Sehna berita si meriah ku kalak Karo, 130 tahun. 130 tahun bukan waktu yang singkat. Begitu banyak, ya, tantangan yang sudah dialami. Dan untuk ke depan, kita juga yakin dan percaya Tuhan tetap ngarak-ngarak perdalinen gerejana. Genduari si menjadi pergumulenta aminna gia mungkin secara langsung lenga banci silakoken, tapi bas masa-masa di rumah enda perlu ka nge enda kita rukur. Perlu ka nge enda kita radu ras ngukurisa apa kira-kira yang mau kuperbuat. Jika seandainya nanti sudah bisa lagi datang ke gereja, kira-kira kai nge hal si ateta sibahan guna kiniulin gerejanta? Bage kari kita mungkin enggo mulai ka beraktif untuk mengikuti kegiatan gereja. Kira-kira apa yang bisa kubuat untuk KAKR? Misal. Kai nge adi kita gerejanta enggo lit gedung KAKR? Fasilitasnya mungkin masih perlu kita benahi. Apa kira-kira yang bisa kita lakukan? Walaupun sekarang mungkin belum bisa, tapi mungkin kita aturkan waktunya. Em tanda kepedulianta nandangi gerejanta. Jadi, mari radu ras kita ertoto senina ras turang, gelahna pandemi enda segera berakhir, supaya kita semakin maksimal lagi memikirkan gereja kita. Sekarang mungkin waktunya kita untuk merenungi apa kira-kira yang mau kuperbuat dan nanti akan kita realisasikan ketika waktunya enggo pas kari silakoken kita. Tanda kepedulian kita nandangi gereja. Jadi, i rumah pe kita, kepeken banci ka nge kita ngukuri kerna kiniulin gereja. Em luar biasana adi kinitekenta tetap sipakeken guna memuliaken Tuhan i bas kegeluhenta. Bagenda me kata Dibata si ipeseh kami i bas kesempaten enda, Tuhanlah tetap si masu-masu kita kerinana. Bujur.